السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mandua pembitialan i kapedtarbia ku wata, amengka tarbia pagan-paganay i kaliu nu wata, bagbangan. Amengka makagaus den antu sa 2 lagun ka mebpun den edtalu su wata, magidsan i mama enggu babay, pabuyangagen silan sa Fatiha. Sia lekita problema, ka dikena ya ipabuyangag lun i Fatiha. Dikena ya ipabuyangag lun i endusan. Ugaid a ya ipabuyangag lun na close open. Close open. Na tig nin, kapaman datu i wata ku katalintid. Mengin namba, tig nin bay, tig nin. Sia ka pen, ngin i problema ni kuana, tig a wata. Orang ina kababa tanu kami iba manuni. Kami kababa tarbia ta. Na guna mambu pegasla i wata panuntu na ba mana nani, kay gana sa manota pana. Na nia ba i tarbia tanu sa manga wata tanu, di pakatitu. Na ngin pan, sia sa agama, tanu rinu, la haya fid din, di ikaya i agama. Endaw i kagemu na wata anan? Na sia kanu manga ulama, dikena hadis, sia ku manga ulama. Na ngin i gatas anan nu babay a pagan-paganayan a mabibinaning man. Ka maitu ba su laki. Bali, endaw u gememu i wata anan na sia ku manga ulama, na tig nin papapuasan i wata antu sa 24 ka oras. Papuasa ka i wata sa 24 ka oras. U di gagaga, na apia 12 ka oras bu. Di pakanan. Na su pagan-paganayan a kapasusu kanu wata, na sia ku manga ulama, na tig nin peganan u ina nin lu kanu biwang a susu nin. Sa maitu, ya nakadeket sia sa kanu pedsusun i sa kawanan, na nia i kawanan a tangila, nakadeket maya. Pen ka tig iyan su tangila nin antu a biwang. Pepenen, endaw tig nin i kasusu nin sa kanu gatas nengka antu a mabibinaning, bismillah ka, sunna sa kanu babay i pangipunin su lawas nin sa batia nin, alam nashrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, kagina amengka nasusup nin su gatas, na batia nengka entu ba a pembatian, entu ba i iniupir u Jibril sa kanu pamusungan u Rasulullah, sa tanan a kineg u wata su kendek u layub i ina nin lu kanu kawanan, gasla ba entu ba a wata, na di benal makatika matu sa kanu 2 lukes nin. Na mandua pembitialan i tarbia. Na babay, malegen benal a pedtarbian. Enduken, mbirayatu benal sa hukuman. Kagina babay dikena kuana tatampasa ka agama, ginawa nu ka pinapauman aku. Aren san sa pageletan a ubu nin anan a nakaliu. Amengka wata babay. Sia sa agama ibesek ba entu ba. Papendidalema. Di kapakay makaliu. Ilesek ba entu ba. Sakali pebalwa pan ba entu ba 7 lagun su wata. Ngintu nakaurep atawa ka da? Uman-uman mapita, ilesek nengka. Ninang ka baliu ka. Ilesek. Taman sa di makagede. Na ngintu ka ipapenggede ba entu ba tig u manga ulama? Kagina amengka di makagede ba entu ba na ya tatap na embuatan tig nin a subla lini su babay. Kagina gakembil u langun u nakadeket nin kanu lawas nin. Na entu ba i katatapan a kagiugan u babay, kagina pembuatan a shahwat sekanin sabap sa da makadidalem. Na ilesek lun ba entu ba. Nia bu ti makauma su wata sa 7. Kagina di kabagislam i wata na. Amengka Muslim bun si ina nin enggu ama nin ka Muslim bun besen i wata. Ya bu bagislamen na Katoliko i murep sa Islam. Entu ba i bagislamen. Kena mana su makama manga lukes sa uman mura. Uman mura pagayanan, pabagusan i wata mama sa inu. Na mipabugu karena bapa. Datu na Islam ka kami bugu. Pinayangkar menem sa endu kanu maitu kumbe kasi ay problema ini karena maitu ba. Ko isa lagi no, ku ba anda ku ya ku ba makasapet sia ba. Ku mana ku mimbaitan. Ka makapanjahas ke pagubeta sa babay paggarom buatan ta problema sa pipitil kita. Na endaw i kagaus a wata sa 7 lagun. Na upama ka su ama, mama i wata sa karna ama. Panun, bagugasan sa purt su wata endaw i kinagaus nin 7 lagun. bagugasan sa kasanguan, datu, nia den ba i mauli a kaugas ku sa leka ka masela ka, maya ba i buntal kaugas. Pamandu ka. Bangagian pan menem apia timan i iganay a gkapakay i pedsuti. Ino ba? Da lidi pia agama. Ha? Da lidi pabenal i agama. Ka entu ba su ped a madhab, na ilay nu ba i lawas ka kumplitu. Nia ba i kumplitu a benal a agama. Ka apia nia ba i lima ta sa timan bu na gaga nin ba nia ba mapambiraya. Su ped a ulama na tig nin nia ba i makakembil sa sangulan na makabatal. Su ped a ulama tig nin namba ba ka nia di makabatal. Maya enduken? Kagina tig nin lu i nana minantu i kakembil nengka. Kembil ka i guman ka, na ba tig nin. Di mana masusa gagatenan ka, kemu na sakitan. Maya ka. Endu mantu, ikago simpitu lagun. Na dikena pena na bagugasan i wata na mama. Bagaben ka entu i makalem ina. Ngintu gatenggaw, migumbung. Ko migumbung. Na endaw i kapasad nin ba antu ilun nengka i ka ipatebped nengka i langun a long sleeve nin antu ka angka ka makabulu. Ha. Patebpeden. Dikena entu sunat amaika peduli. Dikena sunat, kawagib. Kawagib sa lekami manga babay. Enduken entu kawagib? Kagina mawag a benal i palas nin. I apia ngin den i kalutu na saging amaika da kupis a maped bun a benal. Ha, kupis a mapas. Ha? Na maitu den ba. Maitu bun ba menem su wata a babay. Su wata a babay si ina nin den i enggalebek lun. Paganay nia galebek, na nabalig i wata a babay, na pinakapet sekanin sa palitia. Sia sa bala lagum. Pinadampu sa payupas, pinaayan sa sakata a palay. Binubuan. Tu ba i kanu manga lukes. Iniharam a agama entu sa di kapakay. Enduken? Palay anan a bagagayanan nin na indangen. Magateg a benal. Gunad na mambu peggateg na ngin den ba sa pakakukutun. Na sia sa agama di. Ka endaw i kagaus nin pitu lagun na seka den na ina i ugas lun. Ha? Serta na maitu bun ba sa wata a mama bagaben entu i kana wata nengka a babay. Ka amaika lu pun, da pun makaludep, na endaw i kapasad nengka lun ba antu wagib i iten sa ospital ka ipatampad su langun u nakaliu. Ha, tu ba i sa agama. Na entu ba, nakalitsu kanu sa gang, na aden matua a babay na kaidsa. Tig nin, ustadz, panun, tig nin, su kami matua kami na dala nin ba namba manggula. Tig ku, apu, babu, tig ku, pangeni ka sinsu, ka sinsu ta. Kagina binungkal i mana mi, nia i mana rabu na makataku, minidsa ku.